Teman-teman, aku mau ke rumah sakit. Aku lagi sakit. Sebelum diperiksa, aku mainan dulu sama adikku. Maaf ya teman-teman, suara aku lagi serak. Oke. Ayo, ayo. Duduk. Sini, sini, nah. Mana ini gambar apa? Ini taman lah. Oh lebah. Ini semut. Iya. Ini apa? Itu apa? Itu apa? Ini. Ini. Belalang. Mama namanya jalan. Jalan. Ilalat? Ya. Teman-teman, aku lagi gini bu, dan aku ya semoga cepat sembuh. Jangan lupa di like, subscribe, and share. Dadah.